Ouais. Ouais, mettre une vis dedans, puis je gonflais une vis, il y a moins d'air, là. C'est une crainte ou un trou? Ouais. Ouais, puis c'est direct à l'intérieur du rim, mais c'est loin, hein? Passer ses briques. Pas rien qui a snappé de là. Bon, on va le nettoyer, tiens. Peux-tu le nettoyer avec ça ici? Oups. Tiens. Ah, c'est bizarre ça, cette roche-là, même. Vas-y. Il y a peut-être une roche qui est rentrée entre le break. Entre le break, puis Elle l'a juste usé. Ok, on va checker si des vis. Moi, j'en ai. Oups. La dernière fois, là, avec mon canvas, là, je me suis fait bombarder, puis il vient de m'aider. C'est rien que des tarots puis des washers, Colin. Des grosses vis de même. J'ai ça. C'est une batterie. Ah ben ouais, ça casse souvent quand on l'arrive. Ah, et les portes. Il rentrait ça dedans. Ah, là-bas. Ça, il a vu. Il y a un kit là-dedans? Non. C'est pas à côté? Ah non, c'est bien. C'est une craque. J'en ai des trucs de même qui vont après le métal. C'est là? J'en ai des kits de même, c'est ça? Là, il faut trouver un petit gasket de quelque sorte. Ça en fait ça? Comme dit, une chose de rubber. En fait. On va voir sûr, mais. C'est là. Le faire de même, ça longtemps? Une partie à l'intérieur pour que tu alimentes avec tout. Faut pas chauffer ça, en fait, là, C'est ça qui est le petit. Comment dit ce petit tournevis-là? Oui. Comment tu font ça, les autres? Ils rentrent ça de même. Ils rentrent ça de même, il y a plus. Après ça, il y a terre. Ouais, mais c'est flexible, ton caoutchouc, on va dire. C'est sûr que ça va rentrer là-dedans. Oui, un ring à l'entour de ça.
un couteau? Oui, j'en ai. Prends le couteau au champ. Vas-y en plus. On va le mettre au complet. C'est bizarre, je pense. Ouais, pas une question. Le fait une plus vite, hein? C'est un santé? Ah oui? Tu l'as fait? On va break pour tu l'as fait. Puis si j'essaie d'en mettre un petit peu dedans, avant? Non, pas ça. Oui, pas ça. Ça marche, là. On est des MacGyver en tabarouette. Des MacGyver. MacGyver, il faisait toutes sortes d'affaires. On était pris avec quelque chose, il faisait tout. Il faisait des bombes avec... Il était dans le bois avec rien, là. C'est ça, oui. Hey, de la chaux à étable, puis... Mais là, il faut juste espérer qu'on manque pas de jus dans la pompe. Elle est en complet. Ah, j'ai perdu une coche. Une coche. Oui, oui, pas d'être là parce que c'est pas solide. Touche pas, ça va le faire. Un rim, c'est pas grave. Practically new tires, right? Yeah. Ouais. Non, vas-y, tourne-les. Veux-tu le mettre en bas? Ah ouais, comme ça. Mais un petit peu de savon dessus. Mais un petit peu de savon. Es-tu dans la machine, là? Il est où le savon? Hey, je suis correct, hein? Il est correct, c'est du savon biodégradable. Ça va sauver les canards. Et voilà. Ça va pas aller. Cet hiver, on s'en va, nous, Félix, puis à 2021, on s'en va à Randonne du Diable. Il faisait moins, il faisait très dans la main. Puis tu passes un buggy wheel. Tu passes un buggy wheel, on a réussi à monter une corde, puis ça a été tête. Ça a fait de la glace, on a monté, ça se fait, il y a un buggy wheel qui a été dans la glace, ça a brûlé le buggy, puis c'est passé. OK? Et le milieu de la taille, le petit enlevé dans la roue. Moi, je te fais d'ici, je mets à bout de l'enlever. Quand ça arrive, j'ai gardé en revenant pas de lui. Là, il est correct. OK. On va la remettre dessus. Oh, est-ce qu'on est loin de la chemin du poids, de la poids? Si on se rapproche... C'est drôle parce qu'un matin, j'ai calculé, quand tu arrives au chemin de la cour, ouais. on revenait, j'ai calculé, c'était quasiment 5 km. 5 km? Ouais. Fait que rien que te rendre là, tu vas avoir un autre, tu vas avoir 10 km à faire. Coule même plus, là. Attention, ça. C'est un miracle. Ça, c'est la peine. Roule pas en malade, là. Ça va être dur, là.